Дасу ирыҵаркуа аҭыԥқәа рыцқьара иалагеит шьыжьнаҵы Тамшь ақыҭа ахархәара аман атехника ҷыдагьы. Ареспубликатә мҩаду аҿықәқәа рҿы изызҳаз ажыц аҵлақәа уҳәа рыхәҭара иаҿын. Иахьа инаркны салагеит, абра аграницоуп, Кындыӷ ҳара ҳаграницаҿоуп. Лашькьындарынӡа ирҭбааны уахьгьы-арахьгьы арыцқьара сгәы иҭоуп. Аганаҿы иаанымхеит ақыҭауааԥсыреи ашкол хәыҷқәеи. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа акәша-мыкәша, ақыҭа агәаҿы уҳәа, еиҳа ауаҩы илаҿ иааиуа аҭыԥқәа дрыцқьон, ирыԥссон, еизганы иқәыргон агәамсам. Ареспубликатә мҩаду аҿы аӡиасқәа ирхо ацҳақәа рҿгьы ҩнапыкла аусурақәа мҩаԥысуан. Дара аныдрыцқьалак анаҩс иазгәаҭоуп абаркьылқәа рышәра. Ақалақь уахьналало активра бзиа аадырԥшуан анхацәеи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи. Аусурақәа амҩаду хадаҿы изламҩаԥысуаз ала, машәыр ҟамларц азы дара ирхылаԥшуан аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Шьыжьнаҵы аусура еилашуан араион ахадара акәша-мыкәшагьы. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра, араион анапхгара, ақалақь арыцқьара, ахаҿра аиӷьтәра иалахәын. Ари зегьы зыҟаҳҵо, аԥхын мшқәа, аԥсшьара мшқәа аауеит, ирацәаҩхоит аԥсшьаҩцәа иаауа, нас ицқьаны, ишахәҭоу, ишақәнаго ҳарԥыларц азын абас еиԥш аус еиҿкаатәқәа, аусқәа ҳарҿуп. Нас ирацәоуп ирыцқьатәу, ирацәоуп иеиҿкаатәу. Нас ара ақалақь аҩныҵҟа ижәдыруеит ирацәаны хылаԥшра змам анхарҭа ҭыԥқәа, егьи нас убырҭгьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, аха нас убригьы хара имгакәа аус ӡбахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, еиҳараӡакгьы нас иаҳа ауаҩы иблаан иахьааиуа, иахьыҵашәо абарҭ аҭыԥқәа, нас дара изтәу идымрыцқьаргьы, нас ргәырҽанаҳҵоит, џьара ҭакԥхықәрак ҳадаҳкылозар акәхап, аха ԥсыхәа ахьынӡамоу ирыцқьан абри, нас 20 шықәса ирыцқьам ахкаарақәа абарҭ зегьы ирыцқьаны, ицқьаны, ауаҩы иблаан иааиртә еиԥш, абас еиԥш аусқәа ҳгәы иҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, араион ахи аҵыхәеи ацқьара аганахьала асанитартә нормақәа зегьы ирықәшәо мышкы-ҩымш ирылагӡаны аҟаҵара залыршахом. Аха аусурақәа араҟа иаанҿасӡом. Араион ахадараҿы аиԥш зеиԥшу аусқәа лассы-лассы рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.